Welcome to our channel. If you're new, you know what to do. Smash that subscribe button. Don't forget to like, comment or share. Hezwi no khombo zwone zwi fana na madzangano a vhanna. Madzangano a vhanna ane a pfhi a hone nga maanḓa fhano Venḓa ane ra a ḓivha ane ra pfha na ane ra vhona khamusi o vhea dzi dzi bodo hanefha ri hu na dzi event dza vhafumakadzi na kana dzi event dza mini mini. Haḽa madzangano ni nga si a pfhe o ima kana a tshi khou ya zwikoloni kana a khou ya gai ngori problem ke a amba uri one a imela vhanna ni imela hani munna no balelwa imela mutukana a thi henefho. No, nṋe madzangano thi a thu a vhona, ndi to a pfha nga hawo thi hezwo uri vha shuma ndi zwi pfha nga murahu musi khou pfhi wa munna o abuse wa musadzi kana hu khou pfhi wa munna ndi ene o khakhaho. So hu na mafhungo o iteaho vhone vha bvelela ngori vhonani a vha bveleli hu si na mafhungo. Ni wana uri ni khou tea u gudisiwa ni mutukana uri mufumakadzi u farwa so, Zwithu zwi itiwe nga nḓila so, muḓini waṋu ni funa u vha so ni tshi aluwa mini zwi itiwa so. Mara na sedza ano maḓuvha ni wana uri zwine zwa itea mostly gogoni hone hu iswa mutukana, mutukana u khou ṱhogomela mutukana. That's the problem ngori mini tshiṅwe tshifhinga ri khou ṱoḓa havha vhakalaha vha ri gudise kana vha ri sumbedze miṅwe ya milayo. Ni wana uri vhakalaha a vha tshena sei kha lushaka, Ndi khombo vha tshi tori vha takuwa tshi tori vha amba hu na muṅwe mutukana a tonga ri cheese boy nyana kana u na vhuimo nyana lushakani, u ḓo vhudza uri vhone a ḓo dzula fhasi a ri mahafhe matsina point ine wa khou i ḓisa ndi yo tika lushaka. Ya mafhungo ane khou ḓo amba ndi uri mini madzangano heinoni ane a vha hone a no khou ri a khou imelela vhanna ha tsha imelela vhanna, a no tou vha against vhanna. Ndi uri it's like maybe munna u khou vheiwa u khou ṱhaṱhiwa, u khou vheiwa sefoni uri a ṱhaṱhiwe. Chicken dust. Iya, chicken dust munna zwa zwino nga madzangano haya ane a ri ndi madzangano a vhanna. Sa zwe nda amba zwone, a vha yi zwikoloni vha gudisa vha vhathu kana vha tori from grade mini u swika grade mini ri khou ḓela vheiwe ṋamusi ri khou ni gudisa nga zwithu zwa so na so na so, uri munna a tshi aluwa u funa a vhe nga nḓila ḓe, u funa u respect hani musadzi wawe kana muṅwe na muṅwe muthu ane khou tshila naye.